One Family TV, wo le muruta naa ali ye naŋ kotenke. Ŋa 150, walla ŋa ke 200. Koridaa kayitoo. Haali a ka joo dulaalu bee to. A ka register justice, i ka taa lands office, a ka joo dulaalu meŋ to. A ɲanta meŋ joo la nuŋ, m be wo le lafaa la. I si a je n si wo kafu keesoo kaŋ. Foreign Ministry, i ka documentolu authenticate, ka i tampe. I buka feŋ joo. For free. Free. N ko wolu fanaŋ, ŋa doolu lafa, ŋa joo ke a la. Wo kuu siifaalu ŋa wolu le juubee, ŋa wolu le select kuwolu kono. Mansakundaa ka services meŋ dii. Fisheries ɲolu to, NEA ɲolu to. You understand, environment. I ka mennu joo wolu to. N ko ŋa wolu juubee baŋ? Lopitaanoolu to. Lopitaanoo bii niŋ i taata lopitaanoo, 25 dalasi ko. 25 dalasi. Niŋ i ye wo joo i si noosoo je noo? I te a je noo. Lopitaanoo dulaa to. Private. Bii doctoroo faŋo pour ka a je, doctoroo, niŋ i taata doctoroo pour ka a je 1000 dalasi. Private. More than that. Pour ka doctoroo ɲiŋ je, more than that. Saayiŋ ko 25 dalasi. Ite ko ite noosoo je wo to. I ye doctoroo je wo kono. I ye i la process ɲiŋ bee ke. I ye i la testolu ke. I ye wolu bee ke, i ye 25 dalasi joo, i ye naa booroo dii i la wo kono. Is that sustainable? No, no, impossible. Anduŋ moolu ko ŋa development ke. Moolu ko lopitaanoo ŋa i lafaa. Ŋa lopitaanoolu la booroolu lafaa. Ŋa lopitaanoolu loo fanaŋ ŋa a lafaa. Ŋa lopitaanoolu seyandi dulaalu to. Saayiŋ i ko wo bee ke. I ko ite be 25 dalasi doroŋ ne joo la. Is it sustainable? No. Ndaa i si lopitaanoo dadaa noo le? I si develop noo baŋ? Anduŋ niŋ i lafita pour ka free, ka i faŋ soto, jooyaa juloo ye kuntu i kaŋo to, fo i faŋo le ye i la naafuloo create. Tubaabuduu ka wo le ke. Kunuŋ n niŋ ɲiŋ be a discuss kaŋ. Niŋ i be Angleterre, 7 bills to 9 bills, by force i ka wo joo le. By force i ka wolu joo le. Naata wolu ka wo jooroolu ke, i la bankoolu develop la. Woto ntelu fanaŋ ŋa wolu ke baŋ, saayiŋ n na bankoo be develop la. Naata m buka jeeroo ke wo ɲaa, n te develop la de. Ŋa independence soto aniŋ saayiŋ te a meeta de. Niŋ Asianoolu le ye a soto ɲoo la, Asianoolu developta le saayiŋ. Bari i ka jooroo le ke jee de. Woto n na moolu jaŋ fanaŋ fo moolu ye jooroo ke. N te daŋ na wo to, moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu ɲanta fanaŋ jooroo ke la, i buka joori ke. N be bula la wolu fanaŋ nooma saayiŋ wolu ye jooroo ke. Joorilaalu fanaŋ mennu ka jooroo ke, i fanaŋ buka a joo ko a ɲanta joo la ɲaameŋ. N be bula la wolu fanaŋ nooma pour wolu fanaŋ ye jooroo ke a ɲaama. N be ɲinnu bee le juubee kaŋ, it's a complete overhaul. Bari n lafita bankoo bee la support la de. Because niŋ bankoo ɲiŋ maŋ support a kuwo to, a te ke noo. A te ke noo. Anduŋ niŋ a maŋ ke, development te ke. Wo ye ntelu nafaa le baŋ? A maŋ n na bankoo ɲiŋ nafaa. So ɲiŋ maŋ ke politique kuu ti. Ɲiŋ mu about this country, ɲiŋ bankoo la development. Anduŋ moolu ye a je le fanaŋ ŋa meŋ ke ɲiŋ sanji dantaŋo kono. I ye a loŋ janniŋ i be moo ɲininkaa la feŋ na, i ka kuu le ke a ye meŋ je. Wo le ye a kendi n maŋ soŋ na pour ka feŋ moolu ɲininkaa feŋ na foloo. Ŋa n na feeroolu landi, ŋa n na kuwolu ke fo moolu ye a je ka a fo m be a ke kaŋ ne. Wo koolaa n si naa moolu ɲininkaa ka a fo, saayiŋ m be ɲiŋ ke kaŋ ne bari n ɲanta ɲiŋ ne ke la. N futata wo temboolu to saayiŋ. Wo le ye a kendi ko a maŋ ke ka a fo ko n naata le pour m be tax le, double taxation le, m be moo be jooroo ke la siiɲaa fula le walla saba. Moolu ka a fo maanoo daakoleyaata, bari ɲoo le daakoleyaata maanoo ti jaŋ. Anduŋ moo ɲiŋ fanaŋ a maŋ ke hani ɲoo kocciriŋo ti de. Ɲoo ɲiŋ be ɲaamiŋ, i ka naa saŋ wo ɲaa le, i naa kocci wo bee bo a to. Niŋ wolu bee bondi jee, i be maybe half back i be wo le soto. Ɲoo meŋ cipita bee ti hani ɲiŋ time kono 3000. Bari moolu buka kuwo fo. Bari maanoo, wo ka bo to i ko President Barrow le wo. Anduŋ wo duŋ, i ye a tuu le fo a seneyaata lew. Niŋ i ye a saŋ doroŋ, i ka taa le doroŋ, i ye a senenku doroŋ, i ye a tabi. Bari a bee mu naafikiyaa. Bari nafaa te wo la. This time, ali ŋa naafikiyaa bondi jee baŋ. Ali ŋa politikoo jenkendi jee. Ŋa naa banku dookuwo to. Finish. Bankoo ye dookuu, a ye m bee nafaa. That's it. N na diyaamoo ɲiŋ mu wo le ti. Yes, aniŋ fanaŋ maŋ ke jaŋ doroŋ ti noo, bankoolu kaŋ siloolu ka fanu le. Anduŋ siloo, His Excellency the President, ate taa nte siloo ti, moo doo taa nte siloo ti, mansa la moo bee le denta siloo la. Ŋa a je wo siloo fanundoo be keriŋ, anduŋ Mandinkoolu ko sulamentu mankoo kono. Ntolu faŋo la NPP bureau be daameŋ, makeshift doo be jee, wo faŋo boyita. Ŋa a je fanaŋ, hani ite faŋo la business dulaa foloo, janniŋ i be ke la president ti, i la business dulaa, structure doo fanaŋ be jee, i ye wo to bee boyi. Moo doolu startta fanaŋ the same thing, ka manoo miniŋ a la. Anduŋ banku te develop noo la, a tara ɲiŋ kuu siifaalu maŋ bo ɲaamoo kono. Dulaalu ɲanta fanu la le, because m bee la tankoo le be wo to, m bee la safety be wo le to. So, m maŋ a loŋ i be muŋ ne fo la wo to, anduŋ ka a yitandi bankoo moolu la fanaŋ, you know, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ it's necessary, it has nothing to do with you, ɲiŋ mu m bee la nafaa ti. Niŋ siloo fanuta, a maŋ fanu moo kiliŋ ye, a fanuta moo boyi le. Wo loŋ tooɲaa ti, i ye a loŋ bankoo te taama noo la, sarti te a la. Hani koridaa, a ka taama sartoo le la. Samaa kono, niŋ moo wo moo wulita, i ye a loŋ i la assign noo meŋ ti. I buka kalasi kalasi. Koridaa tio buka chance dii. Because samaa ka taama niŋ sartoo le. Bii Ala ye bankoo karafa ntelu la. Moolu la bankoolu be ɲaameŋ, nte lafita le n na bankoo ye fisiyaa wo le taa ti. N lafita le n na bankoo ye advance ka tambi Angleterre ti. Nte lafita wo le la. N lafita niŋ moolu fanaŋ ye naata n na bankoo to, i si a loŋ fanaŋ n na bankoo fanaŋ, sartoo le be jaŋ, and standards fanaŋ wo le be jaŋ. Especially bulloo la kuwo to. Ite ko i la koridaa danta jaŋ. I la koridaa ɲaato fanaŋ, i ye bitikoo ke jee, i ye luwaasoo soto wo to. Walla moo doo ye naa wo ye bundoo loo wo ɲaato. Wo si ke noo? Siloo kaŋ. Newsoo kono, nte faŋo, i ye a loŋ nte faŋo ka a foloo le. Social media. Musundiŋo doo be reporting la. A ko bii n naata dulaa miŋ to, i ka a fo jee le expired Johnson. Expired Johnson. N ko nene maŋ ɲiŋ moyi. Expired Johnson. N ko muŋ ne loŋ wo ti? I maŋ a je, wo loŋ wo siloo ti, meŋ ye a loŋ ko Lion House la opposite. Lion House la opposite, exactly. Wo siloo le ka taa Latrikunda, a ka continue ka taa Bakau. A siyaata sanji 5 ti, business laalaalu ye a taa, aniŋ musoolu ka sii jee ka block, motoo buka tambi noo jee. Fereŋ, sanji 5. I ko expired Johnson. Nene wo moyi. Johnson ŋa expired. Billahi wallahi. Moo doo bi jee, nte faŋo baadiŋo loŋ. A ko n ye ko n be jee ŋa dulaa saŋ jee. N be a loo la waatoo meŋ, keɲoo, beroo, n ka a bee naati suutoo le. A ko 75 shops, a wo le loo a la wo building o to. Pour as shops. A ko suutoo ye a dookuu wolu la. Beroo niŋ fenkoo bee ka naa suutoo le. It's not possible. Anduŋ suutoo fanaŋ time bee, i ka i batu le fo suloo ye lee domandiŋ. Very expensive. Dulaa ɲiŋ be occupied. Siloo be occupied, moolu be siloo le kaŋ. Ndaŋ wo mu kayiroo le ti? Bankoo ɲanta taama la wo ɲaa? It's not possible. N maŋ a fo moo la koridaa kono. I la koridaa danta daameŋ ko jee, ka taa jee, ka taa siloo kaŋ. Ite anta wo ti, mansa le taa mu wo ti. Sinna taamalaalu ɲanta taama la wo le. Cycle borindilaalu ɲanta bori la wo le kaŋ. Motoolu si i la siloo fanaŋ soto, wolu fanaŋ si taama. A si accidentolu talaa. N na saatewo fanaŋ si ɲiiɲaa. Ŋa standard soto. Bari moo wo moo lafita a la ɲaameŋ, a ka ke wo ɲaa. I ye keesindiŋ naati, i ye a londi. I ye taabulundiŋ naati, i ye a londi. I ye bitikindiŋ naati, i ye a londi. I ye karosoo soto, i ye a londi. Feŋ wo feŋ naa, i ye a londi. Fo moolu buka taama noo, motoolu faŋo buka tambi noo. My friend, niŋ a futata wo to, bankoo meŋ ye a loŋ ko control te a la, moo wo moo a diyaata i ye ɲaameŋ, i ka wo ɲaa. Wo bankoo be labaŋ na ɲaadii le? Yaa, ntelu faŋo le be labaŋ na ke la. Because ŋa moo doo je i la koridaa bundaa, i buka funti noo. I la koridaa bundaa. Kewo doo ko, a ko janniŋ ɲiŋ clearing be ke la, ate buka a la fensoo je. A la fence, a ka a buka a je. Baadiŋolu, m be a fo la ali bee ko Ala maa tiloo toodiyaa la.